Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste no Kámara Komérsiu no Indústria Austrália asina memorandu entendimentu hodi formaliza kooperasaun emprezariál atu promove kresimentu ekonómiku no parseria komersiál sira. Iha ámbitu Konferénsia Ekonomia no Negósiu Timor-Leste Austrália iha tinan ne'e, Kámara Komérsiu no Indústria Kimberley Orientál nian ho Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste asina memorandu entendimentu hodi formaliza kooperasaun entre kámara emprezariál rua ne'e, hodi rekoñese sira-nia papél kona-ba dezenvolve setór privadu ho nia kompromisu hodi promove kresimentu ekonómiku no parseria komersiál sira. Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste hateten, objetivu estabelese memorandu entendimentu ne'e atu reforsa kontaktu no parseria entre organizasaun emprezariál Timor-Leste ho Austrália, hodi fó formasaun ba emprezáriu no traballadór timoroan sira. Sin, memorandu de entendimentu ida-ne'e, Kámara Komérsiu halo ho organizasaun emprezariál Austrália nian, para atu loke parseria ba futuru ne'e. Parseria atu fó formasaun, parseria atu haree mós traballadór timoroan sira, sasán bele halo hamutuk. Portantu, haree muito bem ita país foun, país kiak, país foun, país ki'ik, ita presiza mós kooperasaun ho país sira seluk. Portantu, Austrália hanesan país ida ita-nia viziñu, i ha'u ko'alia iha nome de Kámara Komérsiu, ita-nia ligasaun ho Kámara Komérsiu Austrália, ho organizasaun emprezariál Austrália, i tenke hametin halo di'ak. Ne'e maka ne'e primeira vez ita estabelese memorandu entendimentu ida-ne'e, atu reforsa parseria ba organizasaun emprezariál rua ne'e, Timor-Leste Austrália, no mós atu buka atu fó formasaun ba ita-nia ema sira, emprezáriu, traballadór sira, no mós loron ruma hanoin katak atu hasai traballadór sira ba liur mós ita bele meius ruma atu komunika ho empreza sira. Ha'u hanoin parseria ne'e organizasaun rua ne'e ka lae, organizasaun rua ne'e halo hanesan organizasaun emprezariál, Kámara Komérsiu rua, halo parseria atu loke dalan ba emprezáriu sira. Organizasaun rua ne'e la halo negósiu, la loke de'it dalan atu reforsa setór privadu, parte rua ne'e nia kontaktu, nia parseria. No mós, ita atu promove mós ita-nia ema timoroan sira be hakarak bá servisu liur, atu servisu aprende para rua fila fali mai, bele monta sira-nia empreza, bele halo sira atividade ekonómika iha rai-laran. Portantu, la'ós iha Kámara Komérsiu ne'e, objetivu prinsipál mak ida-ne'e. Iha akordu no mós hakarak atu lori timoroan sira ba liur, servisu aprende atu fila mai servisu iha rai-laran, loke business, loke negósiu iha rai-laran. Konferénsia Ekonomia no Negósiu Timor-Leste Austrália iha tinan ne'e foka liu ba hametin lasu ekonómiku no esplora oportunidade investimentu iha setór sira hanesan agrikultura, turizmu, manufatura no prosesamentu minerál no rekursu sira. Konferénsia Ekonomia no Negósiu Timor-Leste ho Austrália ne'e partisipa husi líder emprezariál hamutuk 300 resin husi Austrália no emprezáriu sira iha Timor-Leste. Konferénsia ne'e inklui mós feira komersiál, hodi hatudu negósiu liu 50 husi Timor-Leste no Austrália ne'ebé reprezenta indústria oioin. Simão Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.